Tuni Lai Siangtho Mate lian 15, neu 29 pan 37. Topa Jesu le nungzuite hong kikhawlin Galilee dung le vang tengah hong vakin lungdamna thu Pasian gam thu tangko in ah, Topa Jesu le nungzuite gimin ah tawlngak ding sawm uh hi. Hih munah Galilee luipi, gunpi pen hong kantan uh a, mual tungah kahton Topa Jesu a tut ciangin ah mipite ama lam manawhin hong pai ngeingai a, tua munah a pau thei lote, mittawte, khelbaite, a poite le cina dang tampi tak Topa Jesu kiangah hong paipih in ah, a khe gei-ah a hon koihna uh thu hong gen hi. Tuni in ah gamdaihna mun khat veivei teh ei Khristiante in ah innkuan vai ahi zongin, i khuaitui tawh vai ahi zongin, pawlpi sung vai ahi zongin, i sep i bawlna vai ahi zongin ah kigim thei, kibuai lua thei. Khat veivei pen tua hong buaisak gimnate lak panin ah, tawlnga in ah i om theih nading zong tuni in ah hong theisak nuam hi. Tua lungsim tawldamnate i neih ciangin ah thu tampi kilungngai thei a, tua man Topa Jesu in zong nungzuite tawh tawlnga ding, luigal ah galkah ding ci-in ah luigal ah galkah in ah mual tungah kahtohna thu hong gen hi. Mual tungah gen ciang mual tung panin ah Topa Jesu in ah thuhilhna zong mun tampi ah na nei hi. Tawlngak ding ciang zong tua mual tung mah na kahto in ah nungzuipite tawlngakpih sawm hi. Tua man mual tung in ah Lai Siangtho mun tampi ah, mual tung in ah bang gen nuam hiam cih leh Pasian vangliatna, Pasian omna, ahih kei leh mual tung in ah Topa Jesu gentehna hi a, pawlpi zong hong lak hi. Tua ahih manin ah tua Topa Jesu gei-ah mittawte, khelbaite, bilngawngte, pau thei lote, mipoite, dam lo tuamtuamte pai in ah a khe phungah koih cih ciangin ah bang hong phawksak nuam hiam cih leh ei zong Topa Jesu zuan a, i lungkhamna, i buaina, i gimnate pen Topa Jesu koi hiam hiam? Topa Jesu pen gamdaihna munah om hi. Galilee lui kantanin gamdaihna mun mual tungah tu hi ci-in ah hong hilh hi. Tua gamdaihna mun pen biakinn, Pasian biakinn pen gamlum nading hi lo hi. Jerusalem biakinn pen gamlumna, pawibawlna, vanzuakna, sumkhengnate na neih ciang Topa Jesu pen lungkim het lo in ah nakpi takin ah na paihsak, na hawlkhiatsak, na sawn paihsakin vasate khai hi. Tua man luigal a gen ciangin ah gamdaihna mun, Topa Pasian pen gamdai tak, dai tak a biak ding, hopih ding ahi. Tua man gamdaihna munah Topa Jesu om ahih man tua mun ahi Topa Jesu omna pai a, i lungkhamna bangci mite hiam cih leh a pau thei lo, Pasian phat thei lo, thu thupha a gen thei lo khat in ah Jesu kiang i va zuat ding hong lunggulh hi. Jesu kiang a zuante in ah pau thei lo napi in ah pau theihna ngah hi. Tua ahih manin Pasian thugenna ahi zongin, thu thupha genna ahi zongin, Pasian tungah phatna lasak nopnate ahi zongin i neih theih nadingin ah, tua a nei lo, thu thupha a gen lo, Pasian a bia ngei lo, a phatna lasak ngei lo mi khat pen Pasian mai-ah pau thei lo tawh kibang hi. Tua banah mittaw cih ciangin ah Pasian kammal Lai Siangtho la en ngei lo, thu thuphate sim ding ngaihsun lo, Pasian piak mittang pen thu hoih lo, a hoih lo etna, a hoih lo laibu simna, a hoih lo lamah paina in a zang mite pen mittaw tawh kibang hi. Tua khuamu lote mah tawh kibang hi. Tua ahih manin ah khebaite cih ciangin ah Pasian deihna bangin nasem a kalsuan lote ahi zongin, biakinn a pai ngei lote ahi zongin, thu thupha bawl a kalsuan lote ahi zongin, mi tampi a phattuamna sem a bawl a kalsuan lote zong hih khebaite mah tawh a kibang hi. Tua ahih manin ah Pasian omna ah a pai dingin ah khebaite a tonpih mah bangin ah, a paipih mah bangin ei zong khebai lam, it lam, pau thei lo i lam, mittaw i lam, khebai i lamte zong i kitheih ding thupi mahmah hi. Tua banah a poite cih ciangin ah theihna, hoihna, phatna nei lote, tuate nangawn Topa Jesu kiang tun ciangin ah poi nawn lo hi. Hoihna phatna tawh kidim hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu kiangah ei zong kuate bang mihon tampite lakah eite pen a pau thei lote zong ki mai thei hi. Pasian a phat ngei lote, thu thupha a gen ngei lo mite hi kha mai thei hi. Mittawte, na hoih lamsang a muh sawm lo, Pasian kammalte a sim ngei lo, Pasian thu tawh kituak a thuai thupha laibute a sim ngei lo zong na ki mai thei hi. Khebaite, mi uh dingin kalsuan ngei lo, mi tungah phattuamna bawl ding a kalsuan ngei lo, Pasian bia le Pasian phat ding a kalsuan ngei lo khat zong ki mai thei hi. Tua pen khebai mah tawh a poite cih ciang na khat peuhpeuh phamawhsak lo, na tawh kidim, kin nei lo, ut nei lo, sepnop nei lo, tua banga awlmawh nei lote pen a poite zong ki mai thei hi. Tua banah natna tuamtuam a nate zong ki mai thei. Tua manin ah Topa Jesu kiang zuan ni. I zotna le Topa Jesu kiangah pai mihonpite le tua bang dam lo khempeuhte in, kei man hih mite hehpih huai ka sa hi. Topa Jesu in hong hehpih hong ngak hi. Ama khephungah ei zong i tun ding hong ngak hi. Amaute ni thum sung ka kiangah hong om khin uh a, ni khat bek, nai khat bek hi lo hi. En pen nai khat thunget ding, kikhopna siate in ah, Pasian siampite in ah thungen le ung, minit 30 zong sawt sa lua. Kikhop sung zong a tawp dong om lo ciahkhia. Ang hih Jesu kiang a tungte in ah paikhiatna tang thei nawn lo zaw hi. Jesu kiang i tun taktak leh kikhop zong sawtvei kisa lo hi. Hun zat zong sawtvei kisa lo hi. Amaute ni thum sung ka kiangah hong om khin uh a, ci ta thei ni. Mite in ah ni thum sung a om zong an ne lo in ah, om in ah gilkial ing zong ci lo hi. Eite in pen nai khat sung kikhop, nai khat le lang kikhop nangawn hun bei ma, thunget tawp ma in ah a ciah bang ki-om hi. Tua banah a nek ding uh a nei nawn kei hi. Amaute in Topa ka gilkial, an nei kei ung ci het lo. Jesu in tel lel, a gilkial uh nek ding neih loh lam uh tel lel hi. Muang ding hi hang. Tua ahih manin ah i gel lo lungsim guh le tang pai le tang mu Topa in tel lua. A gil uh kial hi, nek ding nei lo hi cih pen tel pah lel hi. Amaute gilkial pia ciah ding phal lo. Amaute gilkial a ciah ding uh ka deih kei hi ci ngiat hi. Tua ahih manin Jesu i zot ngeingei leh a hawm a ciah ding Topa in phal lo hi vaw. A hawm a ciah ding phal lo hi. Gilkial a ciah ding phal lo hi. Gilvah ngiat, lungkim ngiat, maitai ngiat, thahat ngiat, lungdam ngiat tawh ciah ding bek hong deih hi. Tua ahih manin Jesu kiang i zot taktak leh i lungkhamna, i vangikte, i natna, i satnate, i buainate, i khasiatnate khempeuh pen hong bei ding a, gilvah lungnuam takin i ciah ding hi. Amaute gilkial a ciah ding uh ka deih kei hi ci tang hial hi. Tua zah dong a hong it hong deihsak pa kiang zuan ni. Tua bang ciah leu lamkal ah cimawh in kha, cimawh kha ding uh hi cih pen hong khual, hong khual zia. En zuan lo bek hang a, aman hong lunggulh, hong khual mahmah hi. Gilkial a om ding phal lo hi. Khukkhang vei a i om ding phal lo hi. Cimawh le lungkham le beidong a om ding phal lo hi. A thumthum a tautau a maumau ding zong hong deih lo hi cih zong i kitheih ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin a nungzuite kiangah mihonpi zahta pen vak nuam hi ta hi ve. Tua manin bang gen hiam cih leh amaute gilkial a ciah ding ka deih kei hi. Tua bang ciah leh lamkal ah cimawh ding uh hi a ci hi. A nungzuite in mihonpite hih zahta vakna dingin hih gamlakah koi panin khomun ngah ding i hi hiam? Mihing hihna tawh nungzuite in gamlak hi mawk ahih ciangin Jesu Pasian ahihna taktak zong tel zo lo, muang zo lo in ah gamlak ah hih zahta nek ding, an bangci ngah ding hiam cin mihing hihna tawh nungzuite ngaihsutte lungkham hi. Tua Jesu in na khempeuh a bawl theipa, a piangsakpa Pasian ahi lam muan ngamna nei loin tel lo ahih manin ah, mihing zata ne ding gamlak hih bangpi ah bangci ngah zo ding hiam ci-in ah nungzuite lungkham hi. Ang Jesu lungkham lo hi. Tua ahih man Jesu in bang gen hiam cih leh, khomun lu bangzah nei na hi uh hiam ci-in dong hi. Tua leh ei lam panin ah Pasian in na a sep theih nading ei lam pan zong i neih, i deih, i lunggulh, i sep a kisap zia hong hilh hi. Khomun lu bangzah nei na hi uh hiam ci-in a dot leh, lum sagih le ngasa neu tawm khat a om hi ci hi. Lum sagih le ngasa neu tawm khat om. Tua pen mihing sagih in zong a kham ding hi lo ahi ve. Lum sagih le ngasa tawm khat pen. Tua tak ciangin ah Topa Jesu in ah bang ci hiam cih leh, lamto in thupha pia in ah, tua thupha a piak khit ciangin ah nungzuite kiangah, mipite kiangah hawmsak hi. Hih Luka sungah i et lian ciang mipi 50 ta, 50 ta in tusak un ci-in Topa Jesu in sawl lai hi. Cihnopna piakkhelh khat zong om lo ding, mangngilh khat zong om lo ding cihna hi ve. Tua ahih manin ah hih lai-ah Topa Jesu in thupha pia in ah, nungzuite hawmsak hi cih hih lai-ah i mu hi. Tua ahih manin ah mipi pen leilakah tusak cih ciangin ah, thumanna hong ngen hi. Tua ciangin ah kiniamkhiatna zong hong ngen hi. Tua ciang leilak cih ciangin ah, i siangtho loh zia kiphawk ding zong hong deih hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah ei lam pan a hong kalh bangzah om hiam cih leh, no ngasa bangzah nei na hi uh hiam? Khomun bangzah nei na hi uh hiam? Ei lam pan a lunggulhna, ei lam pan a hong piak theih nadingin ei lam panin zong neih kisam hi. Tua ahih manin ah amaute in ngasa pum sagih le, khomun pum sagih le ngasa tawm khat nei ung. Tua leh tu un leilakah tusak un. Tua tak ciangin ah thumanna, kiniamkhiatna, hihte neih kisam a, tua khit ciangin ah nungzuite in ah Topa Jesu in tua khomun pum sagih le ngasa no tawm khat pen thupha piak ciangin ah mipi cina tampi, mittaw tampi, khebal tampi, mabang lo tampite le mipi tampite pen Topa Jesu in ah vak hi. Numei sim lo, naupang sim lo, picing tingteng 5000 bang pha uh hi. Tua pen hong vak in ah, a hawm uh ciang a khut sung panin ah Jesu vangliatna tawh nungzuite khut sung panin ah, khomun le ngasa teng khang ziahziah in ah, mi 5000 in khamtakin a nek khit ciangin ah, a kham val lo khop leh paipel sagih, seng sagih bang val thei lai. Tuni in ah Topa Jesu in hih theih loh nei lo hi cih phawkin, a dam lo, a mittaw, a khelbal, lampai thei lote, a dakapte le mipoi eite khempeuh in ah eimah i lampai theih lohnate ahi zong, khuamuh lohnate ahi zongin, mi cin lohnate, i cin lohnate khempeuh Jesu zuan in ah hi leng, Jesu in hih theih loh khat beek nei lo hi ci-in tuni in ah hanthawn hi. Amah muangin amah zuan dingin hong deih hi, hong ngak hi. Amaute gilkialin, amaute gilkialin ka omsak nuam kei hi. Amaute gilkialin a ciah ding ka phal kei hi, a ci Jesu kiang zuan ni. A telsiam ding le a nuntakpih thei dingin Topa'n i tanciat a ding thupha hong pia ta hen.